Munyi ke udah disemayaka aku malam tadi ngagai kita bala peninga. Au. Kitai betemu baru tunga baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke malam tu. Malam kemari aku udah mai kitai mendingka cherita Pagan. Pagan ke ngaga rumah Ilam nemu nya ngaga uhh pendam niang Ilam ke tengkerap. Nya iya. Nyadi malam tu aku mai kitai mending ke siti cherita. Cherita tu dikunsi orang ngagai siku uhh pengarang kitai nya Helen Bintang. Iya ngarang iya nulis utai ke dipadah ke orang nya udah nya iya ngirum ngagai aku. Terengkah ba aku ditu baru aku nyeruri iya uhh meri iya manah agi. Ok uhh tajuk iya nibuh ku madah lah nemu kita lagi mos kita ke ninga ninga iya ok bala peninga terima kasih kita udah mending cerita nyin kemari rindu mai macha komen nyadi ngarap ke ba cerita tu anang leju anang bansu semampai begulai ngetua raja ari pun nyentuk ka ambis cerita tu lagi aram aku mai kita mending ke cerita tu. Utai tu nyadi lama udah suba. Rambau kitai Iban agi bisi besimpan kantu pala ngitang ngantu pala ba ruai. Taun utai tu nyadi enda ditemu ni maya iya. Laban utai ke nyadi ti ditusi betampung ari orang ke tuai-tuai ngibun bilik enggau ngibun antu pala ke ulih aki ini sida ngayau dulu kelia suba. Au, mati aki ini sida iya dia mantu pala tu dibun anak iya dibun baru dibun sapa ngibun bilik tuai meh. Maya musin rambau kitai Iban agi balat amai bekayau kelia. Rambau nya menya kelia kitai Iban endang sigi agi ngemeran ke pengawa ke bekayau. Nyadi ke siti ari gaya idup kitai Iban. Pengawa bekayau tu badu agi dikereja ke kitai Iban nyentuk ke datai ba siti maya. Datai ba siti maya ku aku tu tadi bala peninga. Pun menua kitai Sarawak ke dipegai orang kulit putih, kulit burak. Iya nya tu ke bendar iya. Iya tu ke bendar iya nagang kitai Iban ngasuh ngetu ngayau pangan diri, bebunuh ke pangan diri lalu bendar mai kitai Iban beserakup ati bebaik bambu diri menyadi anang agi belaya anang agi bebunuh bekayau. Enti dunya kitai diatu baka suba ambis meh rumah panjai kitai tiki munsuh tengah hari tengah malam maya kitai tinduk tunu orang meh rumah kitai pumpung orang pala kitai. Enti ku aku tu, nasib meh maya kitai diatu nadai agi utai baka tu. Enti enda ketegal sida orang putih tu kelia, dijangka-jangka aku. Nyentuk ke diatu kitai Iban agi meh bebunuh, ngayau pala, ngiga pala, ngagai menua siti ngagai menua siti lalu agi ngemeranka pengawa ngayau ngalahka rumah panjai sebuah sebuah sebuah. Laban kitai Iban kelia nadai ati ka bebaik enggau pangan diri tang meh bekayau bekayau bekayau. Pengawa ngayau tu kelia nyu enda agi dikereja kitai laban bisi siti pengawa ke besai digaga kitai enggau bansa bukai suba ti kita agi ingat ni kita ke tuai-tuai kita ke ninga jerita aku tu kita ke ninga video aku tu. Engka kita ingat. Ika rebak baru engka kita enda ingat tenang awak kita ninga utai ku aku tu. Kena nambah ke penemu. Pengawa nya ku aku ika besai nya iya nya pengawa bebanchak babi tanda kitai Iban badu agi bekayau mulau nyerang munsuh au bansa bukai tauka sama bansa diri empu. Kebuah raja kulit burak tu suba nagang kitai Iban badu agi bekayau laban iya deka ngasuh kitai Iban semua bansa ke bisi ba Sarawak tu enggau Indonesia suba sama-sama badu ngayau pangan diri lalu sama bela ngaga pemansang ke dipegunaka rayat nyentuk ke diatu. Nya kitai semua ngasaika berapa nyamai idup kitai diatu. Menua nyunda agi siga, kitai diau ba rumah panjai penyunda agi takut nangi sereta diserang munsuh. Uji kita bereti ke jaku ku tu bisi amat ke enda. Ti kitai ninga jerita-jerita orang tuai-tuai kelia aki ini kitai suba. Tak diau derumah mai ati ke takut nya nangi ke barang maya aja munsuh datai niki rumah nyerang. Satu. Kedua, enti kitai bejalai ke babas suba kitai nangi diri empu dikayau anak bala munsuh. Nemu reti kayau anak bala kita ke rebak baru ngayau beraban mayuh tu nya sigi nya siti ngayau. Nyadi kayau anak tu tadi iya enda mayuh. Abih mayuh iya lima, empat, enam iku. Nya iya. Tu ku utai ke takut ke orang mai bala indu ke sigi begiga ke ikan maku nubu. Nya ti ke selinting da enti sida iya. Tumbuh tak pansut ari babas mumpung pala kitai lalu lari. Nya, nya ku utai ke ngasuh dunya suba balat amai takut enti bejalai sebelah babas. Enti enda bebai kilang, bebai ke nyabur nya kebuah. Pama dunya siga, pama bala indu nurun ngetau bumai ngiga ikan ngiga tubu paku semua, lelaki nang sigi bisi enggau nyempulang sida iya ari tisi. Kenya ku utai nya. Pun kitai Iban badu bekayau suba ingat kita bala peninga keterubah iya digaga bebanchak babi lalu mai semua ketuai-tuai kayau kering-kering sereta berantu enggau manuk sabung kering-kering sida iya datai magang-magang maya nya kelia dikena bebaik ke laya antara Iban Ulu Batang Ai enggau Iban ari Kepuas Hulu ba menua Kalimantan Indonesia ti enggau uhh badu bekayau ke pangan diri. Nemu kita berapa hari bulan? Nemu kita taun kemaya bala peninga? Engka kita nemu tauka nyu ingat-ingat lalat enda ngawa. Aku nyebut, aku nerang, aku ngingatka kitai baru. Sigi baka kadang-kadang utai enda ingat kelalu mayuh. Ke nya iya nyadi. Utai ke beketu kena kitai ngingatka baka aku nusi kitai cherita aku nyebut iya baru awak kita ingat. Utai tu mega manah didinga au kena nambah penemu kena mulaika pengingat. Iya nya. 27 ari bulan enam ba taun 1888 digaga ba tengah-tengah kubu Lubok Antu tauka ba Fort Arundel. Tu keterubah kitai Iban ngaga pengawa bebanchakka babi dikena badu agi belaya bekayau sereta ngachau menua pangan diri suba lalu bambu diri menyadi enggau menua siti menua siti menua siti. Au. Ingat? Ha, ingat kita da tu neh. Ingat 27 hari bulan enam taun 1888. Nya keterubah kitai ngaga pengawa bebanchak babi. Ko tusi orang ke tuai, eka agi ingat ke pengawa tu kelia. Pengudah pengawa bebanchak ke babi tu ba taun 1888 tu kelia, dia kitai Iban Bisi dua kali da agi ngaga pengawa bebanchak ke babi tu ba Semanggang kena ke empat ari bulan lapan taun 1920 enggau sekali da agi iya nya satu ari bulan dua ba taun 1924 dikena bebaik ke Iban ari Batang Ai Engkari muak sepiak enggau Iban ari Lemanak Sekerang enggau Layar Ai sepiak. Aaa ingat nya aku udah mulai ke pingat kitai baru. Kadang-kadang kitai ke becerita tu tadi enda tau enda nyelit ke utai baka tu. Nama kebuah? Aku rindu ku macha utai baka tu mulai ke pengingat. Ambi kitai nemu sejarah-sejarah kitai tu ai. Kenya iya seraya kita ke ninga cerita seraya kita bulih penemu nya utai ke ka disampaikan aku tu ke batang ke bendar iya. Laban topik kitai malam tu betul bendar bekaul enggau pala antu aaa gitu. Bala peninga adat banca babi ti pemadu iya besai diatur Raja Charles Werner Brooke suba iya nya kena ke 16 ari bulan 11 taun 1924. Dini iya ngereja ke nya? Dikereja digaga iya ba Kapit dikena bebaik ke Kayan enggau bala Iban Ulu Batang Ai, Ulu Batang Rajang ti betuai ke Pengulu Koh ari sepiak lalu ari sepiak ari bala Kayan, bala Kenyah ti ari Batang Rajang begulai enggau bala Kayan Kenyah ari Apuh Kayan pegai perintah Belanda di Kalimantan Indonesia betuai ke sapa? Tama Kila. Nya nama iya. Pengawa tu kelia tebilang agi dikumbai kitai Iban pengawa uhh palit mata sapu mua dalam pengerami bebanjak babi tu nyadi. Pengawa tu dulu diaduka bala ketuai-tuai pengayau enggau bala manok sabung seria suba. sereta bela betaburka beras kuning. Laban maya tu, orang ke tuai-tuai kayau manuk sabung enda tau enda mesti datai. Kenya iya. Betabur beras kuning lalu besumpah besemaya deka badu bekayau agi lalu sida mega betukarka tajau tauka tawak ke dikena sida iya nanggam jaku semaya sida iya enggau pangan diri. Nya ke pengawa ke disetuju aku amai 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 chukup setuju aku utai baka tu laban tu pengawa bebaik deh. Pengudah pengawa tu suba pengawa ke batur keti nya besilih tajau enggau tawak nya dikereja sida iya tadi dia baru atur bebanchak ke babi tu ke munuh babi ngena sangkuh lunju pan dikereja ketuai ari kedua dua piak. ba menua bala mayuh nya tadi sereta enggau panjung-panjung sida iya. Nanda ke badu agi bekayau, badu agi munuh bala kitai Iban bala orang Sepenyin Sepetu, badu agi nyerang rumah, badu agi ngaga kayau anak, badu sereta badu badu bebunuh ke pangan diri. Enti pengawa tu enda digaga nyentuk ke diatu bisi bala belalai dalam babas. Nama kebuah takut diau rumah panjai ngagai keserang tengah malam. Kenya betul. Nya meh tadi pengawa tu chukup iya manah manah. Nasib ga sida tu suba ka amai bebaik ba kenya. Nasib ga sida iya setuju ngaga pengawa bebaik ke tu suba. Nya ku madah nasib. Nasib chukup manah. Tu aku nyumai kitai mulai ke pengingat suba bala peninga. Anang nganu. Minta ampun laban aku ngambi jam mimit dikena aku nerangka utai tu laban ketebal agi bala nembiak rebak baru diatu nadai kala ninga utai baka tu digaga kitai Iban dulu kelia dikena kitai ngaluska menua lalu enda meda enda nemu nama tuju banca babi tu kelia ti enda diterang enda dipadahka ka kitai baka tu. Kitai ke tuai, kita ke tuai-tuai dijangka aku engka mayuh nemu utai tu. Ti kita enda ingat pan, engka kita enda ingat taun kemaya utai tu digaga aja. Tang kita nemu, pengawa banchak babi tu tebilang amai. Berengkah ari pengawa nya udah nyadi, menua kitai nyu nadai agi siga. Nya baru kitai nyu nyamai diau ba dunya Sarawak tu suba. Kenya iya. Nya alai. Baka aku, ba kami meh aku meh rebak baru tu diatu. Suah amai meda bengkung pala au ke bisi digitang ba sebelah ruai ungkup aki sida kelia ampit enggau ngayau munsuh. Antu pala tu diibun ari turun menurun kitai ke nguan bilik tuai lalu nyentuk ke diatu pan agi bisi sekeda rumah panjai lama lama agi nyimpan tau ke naruh antu pala tu. Nya, baka nya nya tadi. Nama tuju baka ni bulih entu pala nya, nama kebuah nadai agi ngayau diatu, nama kebuah tu nya tu nya, baka nya utai nya. Nya alai aku ngarap kita ke nembiak rebak baru ke ninga cherita aku tu, belajar meh ngingat ke utai tu ambi pegila lusa enti nuan berandau enggau orang nuan nemu nama tuju tu, nama tuju tu, taun berapa taun berapa. Nyadi utai tu tadi enda enda dilengkap aku amai aku ngambi mimit aja isi iya. Enti aku nerangka amai-amai, sejam tauka dua jam enda chukup. Tang enggai nyadi laban tuju kitai ba video tu aku nusi ke siti cherita bekaul enggau pala antu. Emm. Emm nya meh aku madah tadi laban mayuh orang meda pala antu tu tegitang ba tengah ruai. Sida meda baka nya aja tang sida enda nemu sejarah nya baka nya ok. Aram aku mai kitai berengkah masuk agi isi cherita iya. Anang anu aku ngambi masa mimit tadi ok. Baka nya mega enggau sida inya enggau dungat tu tadi. Dungat laban ke sigi ngibun bilik tuai berapa kali udah pindah rumah panjai sida ari kelia antu pala ke diulih niang aki sida nya enda dibuai. Enda ditinggal nang bai pama mindah bai mindah bai iya ke kitai Iban kelia puh mindah rumah deh. Sigi dibai belama Dunggat laban ke anak tuai iya sigi dituduh ke apai enggau indai iya ngibun bilik tuai lalu ngibun semua keresa lama ba dalam bilik tuai sida nya kelia lalu uhh ngibun antu pala ke dulih aki sida iya. Bekenya kenyang. Dia Dunggat bebini jadi enggau indu siku benama Inya. Seduai bisi dua iku anak, siku indu ke benama Timai, Timai tu tuai lalu siku lelaki biak ke benama Legan. Timai jadi nguai enggau laki iya lalu Legan uhh tu tadi nyengulai seduai indai enggau apai iya ba rumah panjai nya dia. Nyadi maya nya umur Legan tu nyau udah ga iya berangkat kediri bujang kira meh maya utai tu nyadi Legan tu baru 16 taun pia umur iya. Dia deh malam siti Legan tu laun iya datai laban iya ke enggau bala bakih iya ke nimbak malam nya. Pukul dua pagi baru sida iya datai ba rumah. Tembu ngintu jelu ke ulih sida nimbak malam nya dia legan lalu niki ke sadau deka ninduk ke diri. Tak baru ka lelap tudah mata legan tu tadi ko jerita. Dia iya tak ninga utai engkasak. Baka utai digusak orang. Bendar legan tu merati merati ke utai nya dia nadai ga iya meda. Engka nyeta mayau kini ngeransi uhh ngeraus tikai ku anak ati iya nadai ga iya meda. Meda pia enda legan tu ibuh. Dinga enda lama udah nya tekenyit baru ga legan tu tadi ninga munyi utai ke engkasak nya tadi ingar endar. Munyi nya kerus-kerus dipending ke legan amai-amai utai nya tak datai ari ruai sida iya. Au meda pia angkat deh legan tu tadi. Iya lalu nguji pansut ke ruai laban ka nemu nama utai ke nyau munyi kerus-kerus nya ke ngachau ka tinduk malam nya. Suba. Kitai nyau sigi udah bisi pichit lampu kuning nya enti kitai ingat bala peninga ke ngena bateri everyday ngena bateri novel. Ingat kita bala peninga aku ampit main kes ngena bateri nya suba bereka berebut ke bateri bebukut baru hahaha ampit ampit kati nama nya main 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 nama main bateri lupa aku ningat ku main nama neh. Eh ke segi empat nya eh. Kita nemu deh. Tulis ba komen dia main nama nya neh. Enda ingat. Nya meh suba pama orang muai bateri radio ke udah abis bateri pichit enda enda dibuai nya gumpul. Kena main nama aku pernah ingat. Nyu lama narai main utai nya suba. Nyadi legan tu tadi iya ngena nya agi ngena pichit nya. Iya lalu pansut ke ruai nenggau nenggau utai nya dia. Ruai maya nya puang nadai orang ngenjing sunyi nadai munyi mensia. Nyadi ko jerita maya nya nadai orang bukai agi bisi nyimpan tauka ngantung bengkung ngantu pala ba ruai kelimpah ari sida Dunggat sebilik. Antu pala ke digantung sida ba ruai nya tadi bisi tujuh iti. Au meda pia, pulai baru ga legan tu tadi ke bilik laban nadai meda utai ke munyi nya. Tak baru ka nyingkang kaki tudah legan. Dinga iya tak merengung. Munyi utai datai ari siling ruai sida iya. Legan tak semuti kena tekemi baik ke tekenyit ninga munyi utai ke merengung nya tadi. Laban munyi ke merengung nya tak inggar ramai didinga iya. Tak betul bendar ba atas pala iya. Munyi nya tak enggai bebadu didinga Legan. Laban ke udah selabuh ba tengah ruai nya dia. Dia Legan pan lalu belubah lubah iya nguji deka nenggau tunga ngagai atas pala iya kia. Iya deka nentuka nama utai ti bemunyi nya tadi. Laban maya nya, nya udah sigi udah manggai jam pukul tiga pagi wai. Utai nya majak ga merengung meresis meresis engkasak engkasak munyi utai ku atas pala Legan. Dia deh Legan tak enggau ati berani betudah tuai nguji nenggau utai ba atas pala iya nya belubah lubah lubah ngena pichit iya. Sereta Legan tetenggau ke utai ba atas pala iya nya tadi dia Legan tak meda. Dalam bengkung tusuk antu pala nya tadi tak siti pala munsuh tanyau kuda. Engkasak nyu baka ke digusak orang. Antu pala siti nya aja. Orang bukai na eh antu pala bukai nadai engkebut tang antu pala siti nya tang kuda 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 dalam eh dalam nya tadi. Sereta legan tepeda ke utai nyelai baka nya. Dia patung legan nyu lemi. Dia iya pan lalu tejelepi. Lalu teduduk tegali iya ba dia. Engka bai ati takut menya kini laban ari mit ke meda antu pala nya dia nadai ga ngachau nama-nama sida sebilik tauka sida serumah. Dipeda dipansa baka legan nya nyu 16 umur nyu 16 taun sigi temeda utai nya dia. Tang meh malam nya legan tak meda utai ke nyelai amai-amai kena kala dipeda iya. Umur idup ba dunya. Tak meda antu pala iya ke lama udah rangkai semina tinggal kerubung aja tak nemu kebut kediri engkuda ba dalam sarang ke udah ditaruh nya tadi. Udah ditusuk ba bengkung antu pala nya. Sereta legan tu tegali ba tengah ruai nya dia. Dia iya sekali da agi meda bisi darah neritik ari antu pala ke engkuda engkasak nya tadi betul bendar labuh alu kena mua iya ba tengah-tengah kening legan nya. Setitik aja enda mayuh. Sereta nya mega, Legan lalu ngasai ke seput iya nyu apas apas asai ke chekak orang mata iya nyu rapas rapas. Ke penudi sekali sebedau Legan mejam ke mata iya dia iya tak ngasai ke ruai nya tekala nya. Tak berenyang. Beguyang. Begunchang. Sekali Legan meda. Atas mua iya dia benung iya ke nyau apas apas enseput engka luput ke enda asai ke chekak orang dia iya udah bisi meda siku jugam burak mata iya mirah chechinang perenching mata iya taring iya sedepa ayan ari mulut sai jugam nya belakang iya din kena siling nyin tadi belakang iya. Udah nya, Legan pan lalu luput enda nemu utai agi. Dipandak kitai jerita, pagi siti, orang pan begau ga ke Legan nemu kita. Pagi nya, ukai begau ke nama-nama, begau ke Legan tu tak mati. Maya iya tinduk ba ruai nya dia. Kening iya agi meruan darah setitik aja. Tang sida enda nemu ari ni penatai darah nya. Legan ke mati nya betul bendar ba baruh antu pala ke digitang apai iya ba tengah ruai nya dia. Nyau dipandak kitai jerita tembu pengawa ngintu niang Legan. Dia deh hari siti apai Legan ke nama Dunggat tu tadi ngambi manang juntam belian ba ruai sida iya dia. Dunggat ka ngasuh aki manang juntam tu nguji nilik sereta meda nama utai ke ngachau anak iya niang Legan ke mati enda nemu nama pemedis. Au nama agi deh belian keno ke tudah manang juntam tu tadi ko jerita pemuas muas ke dugau dugau bebab ngena pok kumbu. Dia manah juntam pan lalu telentang rebah luput. Kira meh bisi setengah jam pia manah ngaki juntam ke luput tu tadi. Dia iya ngeleda baru. Nya baru iya nusi ke Dunggat enggau bini iya Inya enggau sida serumah ke bisi ba ruai dia. Nusi ke nama utai ke munuh anak bujang iya Legan. Aaa bala peninga ba ditu kita enda tau enda mending ke enggau silik agi. Berati ke enggau manah. Tu baru kitai datai ba isi jerita tu ke bendar iya. Laban berengkah ari tusi aki manang juntam tu legi semua iya tebantai. Bekeni pemati niang Legan tu legi anak Bujang Dunggat kena ditemu sida mati tengah ruai baruh antu pala nya. Sida mega enda nemu nama utai ke munuh iya. Aku nusi ke kitai. Anang guai, ngisi minyak dulu. Nyuka ambis minyak tu. Ni bala kita peninga. Agi angat kupi kita. Engku nya bisi ke nya sesuam mimit tadi bedau berengkah cerita tadi rindu meda asap iya. Tu nama nyu sesuam nya meh ke dirup. Aram ngirup lu kitai tayum lu ngisi minyak dulu. Ehemm nya baru iya ih. Baru iya ka setidi agi udah disi ke minyak baru. Baru ka lelaju agi iya au kayuh ke iya. Iya pama beterkun tu rangkai nentu manah bunyi iya au. Nyadi ko jerita aki Dunggat Ke beberapa serak ke udah maya rambau agi bekayau kelia ngulih ke antu pala nya kelia ke benama Ngumbang. Nya orang ke bulih antu pala nya. Mati Ngumbang tu tadi dibun anak Ngumbang mati anak Ngumbang dibun anak tu anak tu anak tu datai ba renggat Dunggat antu pala nya dibun. Reti iya tadi. Antu pala ke dulih ngumbang tu sebedau pengawa sejarah bebanchak babi nya maya agi bekayau. Kenya ke cherita iya. Sebedau Raja Raja Charles Brooke tu ngaga pengawa bebanchak babi nya lalu mai semua kitai Iban bambu diri menyadi. Reti iya tadi aki kitai ngumbang tu kelia bisi enggau pengawa bebanchak ke babi tu kelia. Laban kelia ukai nya bisi telipon kena ngambi gambar ukai bisi kamera. Iya datai ba tubuh Dunggat ke ngibun antu pala tu nyau datai ba turun kelima iya. Maya utai tu ke nyadi kelimpah ari antu pala tujuh iti pesaka lama niang aki ngumbang tu bisi mega iya ninggal ke nyabur sebilah kena iya munuh munsuh enggau ilang kayau sebilah. Enggau tajau asal sida aki ini kelia enggau guchi siti nya ke dibun turun menurun nadai tauka disagi-sagi dikachau orang. Udah aku nguji bala peninga, aku nguji minta gambar nyabur enggau ilang enggau uhh nya tadi deh enggau orang ke ngibun utai tu. Tang sayau iya enggai ngasuh mantai ke utai nya ba youtube aku ditu. Ko iya, enti deka meda igat deka megai datai aja di ke rumah kitu. Ba iya kami duai aki di nadai mindah dum nguan bilik nguan bala uchu ko seduai iya ngibun utai lama. Nya ga pemanah ruai kitai tu tadi laban ke mayuh temuai tauka subscriber enda siku siku ga ka bekungsi enggau kitai cherita utai ke kala nyadi dulu kelia baka tu. Nyadi nyau pulai ngagai jerita tu tadi. Ngumbang tu kelia, kepenudi iya ngulu tauka matak bala ngayau napatka menua sepiak nyin, iya nya menua siku raja berani Beketan ke benama Jengkang. Jengkang tu siku raja kayau bansa Beketan kering amai-amai, berantu lalu mayuh ditakutka sida serumah maya nya kelia. Iya tu bisi ditulung Jugam Burak, ku jerita. Jugam burak setengah antu setengah jelu. Lalu jugam burak tu diau ba dalam lubang batu. Nya kebuah sebedau nurun ngayau jengkang tu tadi. sigi suah betapa ba dalam lubang batu nya. Laban ka ngangau ke tuak iya minta tulung minta bantu tuak iya nya tadi lebuh ke maya ngayau. Ngumbang mai bala iya ngayau ngalah ke menua Jengkang ke sepiak kin. Laban ke ngumbang tu suba ka bebalas ke pemedis ati iya bansa Beketan suah amai ngaga kayau anak ngagai menua sida iya kia maya nya kelia. Nyu nadai nakal bala Iban kasak ke sida iya ngayau anak kia datai ari menua sepiak nyin. Nyadi lebuh maya ngaga kayau anak nya siku sida Beketan ulih tangkap sida iya idup. Nya sida iya nanya nanya tu nanya nya tadi nyu nemu deh sida iya lalu siku ke idup tadi nya ke ngulu sida ngumbang tu kin agi menua sida pulai ke jengkang kin baru napat ke jengkang nya ka munuh jengkang nya. Mai Raja Beketan tu alah suba lebuh maya sida ngumbang ke datai ngayau ngalah ke rumah sida Jengkang. Beketu. Laban ngumbang tu kitai nemu orang kelia duai baka sida Libau, Rentap, baka sida Kanang nya deh orang ke lama lama Rawing ke nya. Orang tu pama bekayau sigi enda puang enda kediri. Ngumbang tu pia iya sigi ditulung Keling. Iya mega dipilih dituduhka Keling orang ke tau nyadi tuai kayau ngiring bala. Laban iya ke tuai agi bulu pala sereta sigi jaga dikemataka Keling ba dalam semua pengawa iya kelebih-lebih agi pengawa ngayau tu kelia. Ketegal ditulung dibantu Keling dia Jengkang sigi enda telabanka pengering umbang iya. Pala ketuai munsuh Beketan ke benama Jengkang ulih dibumpung Ngumbang. Lalu sida Beketan maya nya alah mati memagang. Rumah sida iya angus ditunu sida Ngumbang. Sida mega mayuh bulih reta sida bansa Beketan maya nya kelia dibai sida iya pulai. Maya ngayau tu benung nyadi. Dia deh Keling bisi datai mai anak iya ke benama Telajan. Telajan ke bejuluk Telajan Nempap Bukit Tumpur Nyadi Emperan Tedung Nyengkilung Mantuk Melit Iku Dalam Bulan. Keling mai Telajan nurun ari langit lalu mantu kayau sida ngumbang maya nya. Nyadi, ngumbang munuh ngalahka Raja Beketan ke benama Jengkang. Keling maya nya ko jerita, munuh jugam burak setengah antu setengah mensia tuak jengkang Raja Beketan. Pia mega Telajan, iya munuh manuk sabung jengkang ke benama Tujang, Tujang tu ke bejuluk Engkuli Malam. Kebuah iya dikangauka sida Beketan Engkuli Malam laban Tujang tu kelia mega bisi ditulung Bunsu Engkuli, jelu siga, jelu ganas, jelu mangah. Mata tujang chelum nadai mata burak baka ngi kitai mensia bukai tu. Orang menua nentu ka bejaku iya. Iya sigi nyadi manuk sabung jengkang laban iya ke kering sereta berantu. Orang bukai enda tebunuh ke iya enti enda kelimpah ari Telajan. Pala tujang kuli malam putus ditajar Telajan ngena nyabur chudur pengundur bala penyerang. Ko orang ke empu jerita tu. Pala Raja Beketan ke benama Jengkang tu jauh besai agi ari pala sida ke bukai. Nyadi pengudah ke diabas Manang Juntam. Anak jugam burak ke nyadi tuak nyengkang tu kelia, bisi datai ke rumah panjai kiya, deka bebalas ke pemati apai iya jugam burak mata mirah ke dibunuh Keling maya nya. Anak jugam burak nya enda sebaka bulu enggau apai iya ke udah mati dibunuh Keling. Anak iya nya bebulu chelum, tang ba pegu iya bisi surik dua igi. Bechurak burak begembar nyekilung rekung iya apus. Surik nya betemu. Baka ke ngena marik nya mia nya tadi. Mina bulu iya ke bukai chelum memagang tang meh semina ba pegu rekung iya nya aja bisi burak. Maya utai tu nyadi kelia iya agi mit dalam lubang batu nya. Lalu iya mega ditaban ke indai iya lari ke menua bukai lalu belalai ba dalam tengah kampung puang din nadai kala dipansa mensia. Duai indai iya belalai ba dalam lubang batu. Iya nemu jerita nya laban indai iya ke madah ngagai iya. Laban sebedau laki tu tadi nurun mantu jengkang nya dia laki bisi madah ke indai iya ke bini iya kini ke penunga iya. Enti aku enda pulai enti aku mati seduai di enda tau enda lari mindah ari dalam tu. Baka nya ke reti nya tadi. Nyadi anak jugam raja burak tu ke chelum nya tadi ke bisi surik ba rekung nya datai ke iya ke rumah panjai sida dunggat iya laban ka bebalas sereta napat kepala niang jengkang ka agi begantung ba tengah ruai sida dunggat nya. Nya alai, aki Manang Juntam mai sida iya ngintu rumah nya hari siti. Magar uhh rumah dunggat nya enggau dinding bulu sida serumah seminggu enda tau tiki temuai. Sida mega enda diasuh mindah jauh. Pama udah pukul lima lemai enda tau ke tanah agi terumah magang-magang. Pintu kaki lima semua mesti tambit, penjan semua mesti tambit. Dalam kandang ke seminggu nya dia meh sida iya au derumah pama nyudah malam enda tau mindah agi enda tau pansut keruai. Kira takah seminggu udah nya, nya baru sida iya tau mindah jauh kumai tauka ngiga lauk sebelah tanah enggau ba ai. Tiga taun takah udah nya, inya seduai Dunggat nyu beranak baru dua lelaki lalu dua mega indu. Nyadi iya ke ngirum jerita ke Tan Sri Tuan Raja tu tauka Bujang Pegari, anak Dunggat seduai iya inya tu iya ke indu ke pemadu biak sekali. Iya ke ngibun utai tu diatu. Ngibun antu pala nya enggau nyabur ilang tajau enggau guchi lama ulih aki ini sida iya suba, aki da ngumbang suba. Datai ba serak tubuh iya ke diau diatu, utai nya udah dibun iya ba serak ti iya ke enam. Ba serak ti iya ke lima, Dunggat enggau Inya mati seduai nya apai indai nya tadi dibun iya, iya ba serak ke enam. Tang munyi ku iya, aku diatu udah tuai, enti nyema aku nadai pila lusa, anak aku menampung tu serak ke tujuh. Nyadi cherita nya ditusi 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 nya ke dikingat ke iya. Nya ke cherita tu tadi bala peninga. Nya alai mayuh ga kitai ke rumah-rumah panjai bisi ngembuan antu pala au. Tang enti iya diintu enggau manah chukup nadai agi nganu ngachau penama semua. Bisi mega entu pala ba muzium bisi meh nya tadi au. Tang enda nemu meh nama kebuah laban antu pala ke bansa jengkang tadi besai besai ga ari pala bukai. Enda nemu nama kebuah aaa keti nama nya. uhh anak jugam nya anak jugam burak nya nemu datai nyidi kiak baru nyelai mai neh bala peninga ichek parai kitai. Nya nya bebalas menya kini kai kitai nemu utai antu berantu baka nya. Anak enda pechaya nyadi sigi bisi nyadi utai baka nya ukai bula bula enda nyadi. Nya kena serak tubuh serak iya kenam ngibun nya nya eh keti nya serak kelima ngibun utai nya nyadi. Nyadi bala peninga au abih cherita kitai enda panjai cherita kitai sehari tu deh. Tang chukup kena mantup ke pengerindu kena ninduk kita ka tinduk mata enggai tetinduk kulap kulap nya chukup kena kitai ok. Terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis teperindang kita ninga enda munyi jenuh duduk. Nya alai, baka selama pengudah kita mendingka jerita tu, anang enda ingat komen lagi ku macha ka kitai. Terima kasih kita udah mending nyentuk ka ambis betemu kitai ba renggat cerita ti deka datai malam pengila. Anang enda ingat pukul berapa enti enda pukul lapan. Ok. Nya aja ari aku bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau ti dikerindu dikesayau ku selalu. Sigat semat selalu temu kitai malam tu ila terus ke nyukung Panggau Libau TV nombor satu ba dunya. Bye bye.